Apakah keran air Anda bocor atau sulit diputar? Jangan biarkan kerusakan kecil jadi masalah besar. Fast Plumbing hadir untuk Anda di Jakarta Selatan. Kami ahli dalam perbaikan keran air, penggantian keran rusak, dan deteksi kebocoran secara cepat dan profesional. Semua layanan dikerjakan oleh teknisi berpengalaman dan bergaransi 1 bulan. Layanan cepat, transparan, dan buka setiap hari dari jam 7 pagi sampai 8 malam. Hubungi kami sekarang di 085882651077 atau kunjungi Fast Plumbing Jakarta blogspot.com. Fast Plumbing. Solusi cepat untuk keran air bermasalah Anda.